Atención, después de un lunes y martes cálidos llega inestabilidad a la península debido a la influencia de una dana recorriendo el Atlántico frente a las costas portuguesas. Se esperan lluvias y tormentas en amplias regiones de la península entre el martes y el jueves, concentrándose en el extremo norte el último día. La inestabilidad generalizada podría provocar tormentas en cualquier punto hasta finales de semana. Baleares, el litoral mediterráneo y regiones del suroeste se mantendrán más al margen. En cuanto a las temperaturas, subirán durante las próximas 48 horas, pero luego descenderán, poniendo fin a los 40 grados y normalizando el ambiente. Las Islas Canarias se mantendrán al margen de esta inestabilidad, con predominio de altas presiones, poca nubosidad y temperaturas estables. Para más detalle, te recomendamos descargar la aplicación de Tiempo y Radar.